بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай пайхамар дахар дуьйцуш хьадогӀуш дара, тахана вай 8-гӀа шарахь, хиджри, 10 шар чу доьлла вай. Цу шарахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ Зайнаб кхелхира. ТӀаккха 10 шар чохь, Алла реза хуьлийла цунна, 10 шар чохь Дала къаркъа хьарам дира полностью, хиджри 8-гӀа шар чохь. Цул хьалха хьарам ца хилла царна иза. ТӀаккха къаркъа чӀогӀа Ӏарбошна юкъахь лелаш даьржина хӀума хилла иза, къаркъа малар бохуш долу хӀума бусулба дин дале хьалха. Бусулба дин диъчи Дала 10 сохьта хьарам ца дина иза. ТӀаккха мелхо 8 шо даьллачул тӀаьхьа хьарам дина. Ӏарбой чӀогӀа къаркъа молуш хилла цу хенахь. Ткъа Дала цхьазза дита аьллехьара, церан Ӏакъидат, церан тавхьид, церан вероубеждение чӀагӀ а елли, ийманаш церан чӀагӀдалли, дукхах болу нах дуьхьал бовлуш бара бусулба дин тӀеэцарх. Амма делахь Дала хьарам дина иза, церан ийманаш чӀагӀделлачул тӀаьхьа жим-жима уьш оцу къаркъанах юха бохуш. Тахана къематде даллалц хьарам хир долуш ду иза. И хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа сразу массара а дита дезаш. ТӀаккха тахана хӀара дин вайга дуьххьара доьссина дац. ХӀара дин дуьххьара доьссина болчу нахана, дуьххьара хӀара дин тӀе а лаьцна дӀакхоьхьуш хилла болчу нахана хӀокху умматехь, царна тӀехӀитталлаш чӀогӀа даккхий хӀуманаш ду уьш. Уьш вай санна бусулба динехь болуш дуьнен чу бевлла бац. Бохург ду, да-нана бусулба а долуш, иштта хьалакхиъна бац уьш, вуьштан фитрат тӀехь Дала хьалакхоьллина долу адам ду. Царна бусулба дин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 шо а кхаьчча, и веача, цул тӀаьхьа тӀедуьссуш долу шариӀаташ, мел долу хӀума царна Дала тӀедоссош дерг царна керла хилла хӀума ду иза. Шаьш кхиъна, баьхна долу хӀуманаш Ӏаддита дезаш хилла иза. Тахана вайна хала дац къаркъа ца мала а, вайна хала дац цу тӀе ца гӀерта а, хӀунда аьлча вай дуьнен чу девлча да-нана дукхах болчу бусулба хуьлу вай, къаркъа хьарам дуй хаьа вайна. Ша дерриг иштта ду вай тахана. Изначально хууш хуьлу массо а бусулба стагана къаркъа хьарам дуй. Тахана къаркъа хьарам дуй ца хууш, мел динна гена волу стаг тӀехь вац, массарна а хаьа и хьарам дуйла. ТӀаккха Дала дуьххьара и къаркъа царна этапа-этапна Дала хьарам дина иза царна. Дуьххьара Дала хьарам дина ца хилла царна, но делахь и къаркъа дикачу ризкъах доций Дала хаийтина. ХӀара аят дуьйцучу хенахь боху Дала: «ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا». Стоьмашха, тӀаккха пальма, кемси, цуьнан стоьмашха аш шайна малар до, корта хӀош долу, иза а до аш цунах, дика ризкъ а ло аш шайна цунах. Дала дика ризкъий а, маларий схьакъастий. Цо гойту вайна и сакар, вахош долу хӀума, иза дика ризкъах ца хилар. ШолгӀа долу дакъа Дала боху: «يسألونك عن الخمر والميسر», хьоьга хоьтту цара къаркъанах а, азартах лаьцна, азартный играш. «قل فيهما إثم كبير», ахь ала, эцу шина хӀумангахь доккха къа ду. ТӀаккха эцу къиношка вуьгуш хӀуманаш ду цаьршингахь. «ومنافع للناس», нахана пайданаш бу цаьршингахь. Пайданаш хӀун бу иза цу хенахь хилла болу царна и пайда? Къаркъа дохкарх схьахуьлуш долу ахча дара-кх иза. «وإثمهما أكبر من نفعهما». Делахь цаьршинна къа доккхох ду церан пайдел а. Зе царах хьадолуш долу иза доккхох ду церан пайдел а. ТӀаккха хӀокху аятехь Дала бусулба нах тӀенисбеш, и дитар шуна гӀолехь ду шуна аьлла. ХӀунда аьлча пайда кӀезиг бу шуна цунах. Аша и доьхкина схьахуьлуш долу ахча кӀезиг пайда бу шуна. Иза Дала хьарам далле дохка мегаш хилла иза. КхоалгӀа этап йоьссира, аят доьссира: «يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة», хӀай ийман диллина болу нах, ламазан герга ма гӀолаш, «وأنتم سكارى», шу дехха а долуш. «حتى تعلموا ما تقولون», шайна хаалц шаьш дуьйцуш дерг хӀун ду. ТӀаккха ламаз дийнахь пхиазза деш ду, тӀаккха хан герга ю ламаза, цундела стаг шена ма-хетта къаркъа малар хир дац. Дала иза мега ца дина царна, дихкина иза. Эццехь цундела дукха болу нах, сахьабаш, и къаркъанах гена бовла бийзира церан. Молуш хилчи, маца мер дара иза? Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа мер дара иза, хӀунда аьлча Ӏуьйранний, пхьуьйранний жимма йоккха хан йолун дела. Ткъа кхидӀа йолу хенаш уьш герга ю, стаг шена ма-хетта мала йиш хир яцара. Иза кхоалгӀа этап яра. ТӀаккха и аят доссар бахьана хьахадо Ӏелимнаха тафсирашкахьа, Тирмизис, Абу Давудс, ТӀахьавис дийцина Ӏелигара. Цо баха, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфо яа хӀума а йина чу кхайкхинера тхо. ХӀума а йина, цул тӀаьхьа тхуна къаркъа делира цо. Къаркъа мелира оха, фа ахазат фина, ткъа кеп хилира тхуна. Ва хьадарати ссалат, ламаз хан тӀехӀоьттира, фа къаддамуни, со цара ламазана хьалхаваьккхира. Аса къул я айюхал кафирун дийшира. Къул я айюхал кафирун, ла аӀбуду ма таӀбудун, аьлла. ХӀай керстанах, ахьа ала, хӀай керстанах, ас Ӏибадат ца до аша Ӏибадат дечунна. Ва нахьну наӀбуду ма таӀбудун. Оха Ӏибадат до аша Ӏибадат дечунна, аьлла. Эццахь гӀалат елира кхунгара чӀогӀа доккха, шен вех волуш. ТӀаккха доьссира Дала хӀара аят: хӀай ийман диллина болу нах, ламазан герга ма гӀолаш шу дехха а долуш, шаьш олуш дерг хӀун ду хаалц, аьлла. ТӀаккха иштта Ӏумарс баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар ваийтина цхьана стага кхайкхар дира нахана юкъахь, ламазан къамат дича, ламаз дӀахӀоттийча, цу ламазан герга ма вогӀийла вех волу стаг, аьлла. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара этапа иза къаркъа полностью хьарам деш дара. Цу бусулбанийн дегнаш уже ийманах дуьзна, чӀагӀ уьш беллачул тӀаьхьа Дала элира: «Я айюхаллазина аману, иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу риджсун мин Ӏамали шшайтани фаджтанибуху лаӀаллакум туфлихьун». ХӀай ийман диллина болу нах, къаркъа, азартный играш, цӀуйш, палтиссарш, тӀаккха уьш шадерг а шайтӀан балхах ду шуна. Иза зе ду шуна, боьхалла ю шуна иза. ШайтӀанна белхах, цуьнан Ӏамалх ду шуна уьш. Фаджтанибуху, гена довла шу, лаӀаллакум туфлихьун. ТӀаккха шу декъала хир ду, шу декъала хила. Гена довла боху Дала эцунна. Цундела гена вала бохуш долчо лууш дерг хӀун ду, хьо цунна герга а ма гӀо бохуш дерг ду. Дала Ӏаддита а ца боху, гена довла боху. Ӏаддита бохучул а чӀогӀах ду гена вала алар. ХӀунда аьлча хьо хӀуманна гена ваьлча, хьан цу улле ваха а бакъо ца хуьлу. Ӏаддита аьлча-м цу тӀе гӀур вара хьо, и хӀума дан ца дичхьана, амма гена вала аьлча, эцу хӀуманна герга хила йиш яц хьан. ТӀаккха даже къаркъа малар-м хаьа, цу тӀе боьду некъ а тӀехь мегаш ца хуьлу. ТӀаккха хӀара аят доссар бахьана дуьйцу Ӏелимнаха, СаӀд бин Аби Ваккъасо баха, ша ансаршаха, мухӀажирш, ансарш, уьш цхьа тоба гулъелла йолуш, царна тӀе вахара ша. Цара элира: «ТаӀала нутӀимка ва наскъика хамра», хьавола, тӀаккха оха яа хӀума а лур ю хьуна, къаркъа а малор ду хьуна, аьлла. «Ва залика къабла ан тухьаррамал хамр», иза Дала къаркъа хьарам далле дара иза. Со дӀавахара уьш цига, царна тӀе вахара со, уьш гулбелла болуш цигахь, цхьа беш яра иза. Цига дӀа тӀе а вахана, тӀаккха еттина корта а бара цаьргахь, кхехкина хиллехь я беттина хиллехь а, хӀокху эмкал корта а бара цаьргахь. «Ва зикъкъун мин хамрин», иштта къаркъа чохь долуш пхьегӀа а яра. «Фа акалту ва шарибту маӀахум», цаьрца яа а йира ас, цаьрца мала а мелира ас. «Фа зукиратил ансару вал мухӀажируна ӀиндахӀум». МухӀажирш, ансарш бийца буьйлабелира царна гергахь уьш, церан дикаллаш хьехо дуьйладелча, ас элира: «Ал-мухӀажируна хайрун минал ансар», аьлла. МухӀажирша ансаршал гӀолехь бу, аьлла. «فأخذ رجل منهم أحد لحيي الرأس فضربني به فجرح بأنفي». Цхьаммо царах шен йозанчух тера ду, шен кеп хьалаяьлча ша уллера до а ца хууш, хьаэцна, эцу Ӏуьллуш цхьа черп хиллачух тера ду, цунна цхьа мочхал хьаэцна, хӀокхунна эцу коьртах тоьхна дӀа а дӀа. Тоьхна, хӀокхунна мара а лазош хӀума дина. Цул тӀаьхьа пайхамарна тӀе а веана, хӀокхо дӀадийцина, тӀаккха эццахь Дала хӀара аят доссийна. Насаис, Хьакимс дуьйцу Ибн Ӏаббасера, шина тайпа хьокъехь доьссина къаркъа хьарам дар ансаршах хилла долу. Цара мала а мелла, и къаркъа а мелла, къаркъа меллачул тӀаьхьа уже шайн кеп хилчий, уьш вовшах цхьа забар еш, дӀа олуш, хьа олуш, наггахь леташ хӀума хуьлура царна юкъахь боху. Саг Ӏоьренга волар, цхьа юьхь тӀехь, тӀаккха маж тӀехь, корта тӀехь, шен цхьа следаш йолуш. Цо олура: «فعل بي هذا أخي فلان». Иштта цхьа хьенан динчу хӀокху сан вашо, сан бусулба вашо, иштта цо дина ду иза сан хьокъехь. «والله لو كان بي رؤوفا رحيما ما فعل هذا بي». И баккъа, валлахӀи, и соьца къинхетаме, дика а валахьара, цо суна иштта хӀума дийр ма дацара, олий. И олура цара. وكانوا إخوة ليس في قلوبهم ضغائن. Аллаху акбар. Иштта вежарий бара уьш, даг чохь цхьа а хьагӀ йоцуш вовшах. فوقعت في قلوبهم الضغائن. ТӀаккха и къаркъа муьлш, и хӀума царна юккъехь хилчи, наггахь юккъехь ца кхетарш, хьагӀ хӀума, ца безам хуьлура царна юккъехь. Цундела Дала и къаркъа хьарам деш доссийра, إنما الخمر والميسر бохуш долу хӀокху даше кхаччалц, فهل أنتم منتهون. ТӀаккха дуй шу иза Ӏаддуьтуш аьлла. ТӀаккха Дала тӀечӀагӀдеш боху иза, Ӏаддита иза бохучу кепехь доссийна иза. ХӀара аят доссийчи, Ӏумарс элира: «انتهينا، انتهينا», Ӏаддитий-кх, о хӀай де, я АллахӀ, Ӏаддитий-кх иза, я АллахӀ, аьлла. Ткъа Ӏумар чӀогӀа сатуьйсуш хилла ву, хӀара къаркъа Дала хьарам дале, чӀогӀа сатуьйсуш хилла ву иза. Хьарам дийр дацара техьа Дала къаркъа бохуш. ХӀораза Дала аят масаза досто а, я АллахӀ, кхин а билггал даккхахьа тхуна олуш хилла цо. Иштта тӀаккха Дала тӀаьххьара хьарам дира иза. И хьарам динчул тӀаьхьа къур дӀа ца бира сахьабаша. Оццул и къаркъа дезаш цхьаберш царах болушехьа, ша вен къаркъа муьлуш иштта хилла боху дац шуна, иза цхьа ойла стеган хийца, царна юккъахь къаркъа чӀогӀа муьлуш верг хилла, царна юккъахь цхьа наггахь муьлуш верг хилла, царна юккъахь вообще муьлуш верг а ца хилла. Дала и хьарам дина доццушехь, вообще къурд ца беш верг хилла царна юккъахь. Мала и царна хьанал хиллашехь дуьххьара. ХӀунда цунах хьагӀ хуьлуш долу хӀума вон долан дела. ХӀетте цунна герга воьдуш ца хилла цхьаболу сахьабаш. Цхьаберш наггахь молуш хилла, цхьаверг мелла а и маларца самукъадолуш хилла. ТӀаккха хӀара аят доссийначул тӀаьхьа Бухарис, Муслимс дуьйцу, Анаса дуьйцу: «كنت ساقي القوم يوم حرمت الخمر». Со и Дала къаркъа хьарам дечу дийнахь нахана къаркъа дуттуш верг вара ша. وكان أبو طلحة قد اجتمع إليه بعض أصحابه. Абу ТӀалхьа, хӀокхуьнан ненан мара волчух тера ду иза, тӀаккха цунна гергахь цхьаболу цуьнан накъостий вовшахкхийттира. Иза шайн вовшахкхетта а болуш, шайн пӀаьтта йоккхуш Ӏаш болуш, ша къаркъа дуттуш верг вара. Цхьа стаг ван веана, цо элира: «ألا إن الخمر قد حرمت». Баккъала хаалаш, къаркъа хьарам дина шуна аьлла. فقال لي أبو طلحة, Абу ТӀалхьас соьга элира: «اخرج فانظر». Ара а валий, хьажа, баккъала иштта диний иза хьарам аьлла. Ара а ваьлла, ас ладуьйгӀира, فسمعت مناديا ينادي, тӀаккха кхойкхуш верг хезира суна олуш: «ألا إن الخمر قد حرمت». Баккъала къаркъа Дала хьарам дина шуна аьлла. Цул тӀаьхьа хьа а веана дӀадийцира ас цаьрга. Цо элира: «اذهب فأهرقها». Вале, дӀа а вай, дӀаӀана и къаркъа. فجئت فأهرقتها, хьа а веана ас и къаркъа дӀаӀанийра. ТӀаккха иштта хилла уьш, субхьаналлахӀ, Дала къаркъа хьарам дечи, къурд дӀа ца бина цара. Сразу Дала бохучун муьтӀахь хилла уьш. Цхьа а хӀара важа доцуш. Иштта эцу хӀумано хьакъастош бу сахьабаш, АллахӀ реза хуьлийла цунна, уьш чӀогӀа АллахӀна муьтӀахь хилар. Дала шайга омра дичи хьарам деш, всё, кхин цунна герга ца баха. Эццахь дӀа Ӏийнийна цара. ХӀораммо шен чохь дерг даже къаркъа ара а доккхуша, дӀа Ӏийнийна цара. Дала хьарам динчул тӀаьхьа и малар даккхийчу къиношах ду иза. Жима къа дац иза, даккхий къиношах ду иза. Бухарис баха: «ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن». Стаг къаркъа мер ма дац иза муъмин волуш, то есть ийман чохь волуш. Ислам динах арам ца волу иза, делахь а ийман дӀадолу цу стеган. Оццул цо цуьнгахь кхиъна долуш долу ийман, иза полный дӀадолу цунна, и АллахӀах тешар, и аслул ийман дуьсу цуьнгахь, динах ара ца воккху иза, делахь кхин дӀадолуш долу ийман дӀадолу цу стеган и къаркъа маларца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хьадис дийцина ду Бухари чохь, иштта Муслим чохь, ӀабдуллахӀ бин Ӏумарс баха, пайхамар элира: «من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة». Стаг дуьнен чохь къаркъа малахь, цо тоба а ца дахь цунах, и тоба данза а волуш и велчи, эхартахь хир долуш долу бусалба нахана кечдина хаза долчу къаркъах вер ву иза. Ялсамане чохь долу татол вахьдогӀуш чохь къаркъа долуш ду иза. Делахь и къаркъа дац дуьнен чохь долу къаркъа санна, мала стаганна хала а долуш, тӀаккха меллачу стаг вахош долуш, иштта дац иза. Шен чам мерза а болуш, маларца стаг самукъадолуш долуша, хьекъал цунна дӀадахьар доцуш, иштта ду, цунах вер ву иза тӀаккха. Иштта пайхамар аьлла: «لعن الله الخمر وشاربها», Дала неӀалт аьлла къаркъанна а, «وشاربها», и молуш волчунна а, «وساقيها», и дуттуш волчунна а, «وبائعها», и духкуш волчунна а, ومبتاعها, и оьцуш волчунна, وعاصرها, и доккхуш волчунна, ومعتصرها, и шена доккхуьйтуш верг, وحاملها, и дӀахьуш верг, والمحمولة إليه, и шена тӀедахьуш верг. Массарна а Дала царна неӀалт аьлла. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يشرب الخمر رجل من أمتي فيقبل الله منه صلاة 40 يوما». ХӀо сан умматах стаг къаркъа мер ма дац, цо и малахь Дала цуьнгара 40 дийнахь ламаз къобалдийр ма дац. Ламаз къобалдийр дац бохург хӀун ду, ламаз тӀера долу боху маьӀна дац иза. Цунна ша дечу ламазах ял хир яц боху маьӀна ду иза. Амма цхьаболу нах Ӏовдал хуьлу, и ламаз къобалдеш ца хилча, ас и дан а хӀунда деш долу и ламаз дуьту цо 40 дийнахь. Хаалахь, 40 дийнахь ахь и ламаз дитчи, хьо динах араваьлли, куфран чу воьжжий. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, тӀаккха: «من ترك الصلاة», ламаз дитина волуш волу стаг, «فقد كفر», цо керстаналла дина хьуна. «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и бохург дац хьуна ламаз хьуна къобал ца до бохург дац, ламаз ахь дита деза аьлча. ТӀаккха-м хьуна кхин а алсам къинош хир ду, даже иштта волу стаг велчи, даим жоьжахати чуьра ара а ца волуш вага там бу иза цхьаболу Ӏелам нах ма-аллара. ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏелам нах цхьа ламаз дуьтуш волу стаг кафир ву аьлла, хаа хууш цо и дитахь, лаа лууш цо и дитахь, цхьа а бахьана доцуш цо и дитахь. Иштта цхьаболу Ӏелам нах пхиъ дитинарг ву аьлла, цхьаболчара тӀеккъал шен диъ кӀирнахь дитинарг ву аьлла, цхьаболчара тайп-тайпана барамаш бу цигахь хедийна, ламаз дитинарг маца кафир хуьлу аьлла. Делахь, чӀогӀа кхераме хьал ду, и ламаз Дала къобал ца до 40 дийнахь бохург дац хьуна и ламаз дита. ХӀан-хӀа, ламаз-м хьала а вахьа дан дезаш ду ахь иза. Хьо хьекъал чохь мел ву, ламаз хьуна тӀехь ду. ТӀаккха ламаз дийр ду ахь, фарзаш тӀера дер ду хьуна. Амма эцу фарзашах ял хир яц хьуна ахь дина долчу. ХӀунда ахь мел долу къаркъа бахьана долуш. Цундела цунах стаг генавала веза цу къаркъанах, Дала хьарам динчул тӀаьхьа. Хьо жоьжахати вуьгур волчу хӀума ду иза, жоьжахати чохь цӀе а латийна хьо вагор волчу хӀуманах ду иза къаркъа. Дуьненахь цунна хуьлуш долу зе вайна массарна а хууш ду иза, вай дийца ца дийцичи, къаркъа мел волуш волу стаге хьо хьаьжчи, цуьнга хьаьжча, цунна доьзало хьоьгуш болу бала хьаьжча, и нахана юкъахь цу, и стаг мел несерьёзный хуьлу иза, тӀаккха мел нахана атта хеза иза, тӀаккха шен дегӀан дола деш ца хуьлу иза, доьзална-м дуьйцур дацара, массо а зенаш хуьлу цу стагана хьан хуьлуш дерг. ХӀо дуьнен чохь долу зенаш иштта ду. ТӀаккха дуьнен чохь дерг хӀума а дац, стаг дӀо велчи, цунна къематдийнахь хир долуш долу Ӏазап цуьнга хьаьжча. Цундела бусулба стаг, Делах тешаш волу стаг генавала везаш ву цу къаркъах, цунах ша цхьана агӀо и молуш я и молчаьрца лелаш валахьа, уьш Ӏадбита беза цо. Хьо цаьрца ваххуьйш валахь, и къа хьуна а хир ду, хьо царна хьан дуттуш валахь, иза Дала неӀалт аьллачарна юкъа вогӀуш ву хьо. Цундела хьайн ма-хуьллу АллахӀах кхера везаш ву хьо, хьайн ма-хуьллу Дала хьарам динчун генавала везаш ву хьо. Цундела ма баха Дала: «فاجتنبوه», гена довла цунах, герга а ма гӀо цунна баха. Иштта хьал ду. Цундела сахьабаш и хьарам динчул тӀаьхьа со эццахь дӀа Ӏийнина цара иза массара, со кхин цул тӀаьхьа малар доцуш. Цул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш дина шариӀатехь и хьарам хиларра, цунна къа билгалдоккхуш. Цундела тахана цхьанна а бехказло яц, суна ца хаарий, суна мала мега ца хаарий бохуш долу хӀума, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен тӀехь мел долчу адамна хууш ду иза, къаркъа мала мегаш доций. Массо а бусулба нахана хууш хӀума ду иза. И ца хууш верг цхьа хӀинцца керла дине веана верг хила там бу, и ца хууш иштта цхьа нисвала. Амма бусулба нахана юкъахь Ӏаш волу стаг, цунна ца хууш хуьлийла а дац иштта долу хӀума. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.